Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr. Saa olun, ani genä kablettiniz bizi bu dua evinin içinä. Yazacez taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Allah yardımcı olsun bizä. Nicä bileriz, her yıl Paskelenin 50-ci günündä ortodoks hristiyannarı Ayozlu Troiţanın yortusunu tutêrlar. Paskelä yortusunun maasuz datası yok, onun için dä Ayozlu Troiţanın günü her yıl diişer. Bu yıl, 2024-cü yılda, bir en sevän ortodoks hristiyannarından yortu düşer pazar günündä, iyünün 23-ünä. Ayozlu Troiţa yortusu yılın 12 en büük yortuların aralarına girer. Boba Pötr, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız Ayozlu Troiţa yortusunun istoriyasını. Buyurunuz. Lääzım sölemää, ani bu, deyecez, bu yortu, var başka da adları, nicä deyecez, ama bu insanın arasında taa kökleşti bu ad, Ayoz Troiţa. Ama bu günü bizim klisemiz metinneer kendi duuma gününü, deyecez. Deyni için bu gündän öteyä dooru Ayoz apostollar gittilär herbir köşeyä, herbir başka erlerä, ani metinnemää, ani nasaat etmää bizim Allahımız için. Lääzım sölemää, ani bu olay oldu İerusalimdä, açan apostollar toplanardılar, ani dua etmää Allaha, 50 gün, nicä Hristos Allahımız ölülerdän dirildi, o hep bir buluşardı apostollarlan, üüredärdi onnarı. Ne zaman birisinnän buluşardı, ne zaman ikisinnän, ne zaman hepsicii toplum buluşardı da annadardı onnara, ne için o getirdi bu kurbanı. Ne için o, deyecez, kabletti ölümü, hem nicä ölülerdän dirildi, hepsicini bunnarı açıklardı apostollara. Da bu 50 günün arasında, demeyecez 50 günü, ama 40 günü, deyni için 40-ıncı günü, nicä bileriz, Hristos Allahımız kalkınêr göklerä, olêr bu yortu taa bir, ani Hristosun kalkınması göklerä, Вознесение Господне, da o gündän sora taa 10 gün, göreräk bu olayı, bileräk, ani Hristos Allahımız geeri gelecek, dönecek, deyni için bileriz, ani bu yortuda, Hristosun kalkınmasında peydalandı iki angel, angısı söledi apostollara: Ne durêrsınız da bakêrsınız göklerä? Te bu Hristos, angısını siz gördünüz, nicä o piner göklerä, bölä göreceniz onu geleräk geeri dä. Da o için apostollar pek sevinärdilär, ani hem düşünärdilär, ani tezdä, tezdä onnar, nicä deyecez, göreceklär genä Saabiyi. Onnarda vardı sevinmäk, onnar bilärdilär, neçin Hristos Allahımız gerildi, neçin o ölümü kabletti, neçin o ölülerdän dirildi. Ama hep o kadar onnarın cannarında vardı taa te o korku, ani korkardılar çıkmaa pek dışarı, annatmaa bu iş için. Da olêr bir olay, toplanıp te o erdä, nicä sölener, Сионская горница, neredä yapıldıydı Тайная вечеря, neredä Hristos Allahımız verdiydi kendi apostollarına hem bütünnä bizim klisemizä konkayı, ani gösterdi, ne o var onun güüdesi hem ne var onun kanı. Da hep burada toplanardılar dua etmää her günü. Da te bu, deyecez, pazar günü onnar toplanêrlar burada genä dua etmää. Da olêr bir uultu, geler bir lüzgär, da bu içerin içi dolêr, nicä deyecez, yalıncıklan. Herbir apostolun üstünä iner yalın, angısı vardı Ayoz Duh. Da Ayoz Duh üüreder apostolları, üüreder onnarı taa derindän annamaa. Deyni için Hristos Allahımız söledi, ani bän sizi brakmayacam yalnız. Bän lääzım gideyim Bobama, da Bobamdan yollandıracam sizä iilendiriciyi, то есть утешитель, nicä deyecez, angısı onnara verecek iilinnik kendi yaşamalarında, ani onnar girgin gideceklär öteyä dooru annatmaa Hristos Allahımız için. Bileriz, ani çoyu apostollar, nesoy bitti onnarın yaşamakları. Hepsicii zeet çekti, kiminsä dä kafasını aldılar, kiminsä dä kruçada gerdilär stavrozda, kiminsä dä taşlarlan düüdülär, hem başka işlär oldu apostollarlan, ama onnar birisi dä korkmadı. Neçin? Neçin Ayoz Duh doldurdu onnarın canını, onnarın yaşamasını bütünnä, ani onnarda yoktu korku, ani gitmää dä annatmaa Hristos Allahımız için. Bileriz, ani bu olaydan sora, açan oldu, çoyu insan işitti hep bu uultuyu, da hepsicii toplandılar bu evin yanına. Ani bakmaa, ne olêr burada. Da ozaman çıkêrlar apostollar dışanna, da hepsicii lafederlär türlü-türlü dillerdä. Da o günü toplanardılar, genä vardı bir, deyecez, yortu, angısına deerlär Пятидесятница. O vardı eski baalantıda da, taa o zamankı vakıtlarda da evreylerdä vardı bu yortu. Şindi biz dä hep ölä söleeriz bu yortuya Пятидесятница, 50-nci günü Paskelledän sora. Da именно te bu günü dä olêr Ayoz Duhun inmesi apostollara. Da toplanêr buraya çoyu insan hertürlü erlerdän, taraflardan, angısınnar lafedärdilär türlü-türlü dillerdä. Da onnar şaşêrlar, ani nicä biz, başka erdän olarak, annêêrız, ne siz söleersiniz bizä. Da ozaman apostol Pötr, onca vardı hepsindän taa büük yaştan da, nicä bileriz, ani o çoyu minunyaları, angılarını yaptı Hristos Allahımız, o hep bir bulunardı onun yanında. O çıkêr da söleer bir nasaat insana, nasaat eder, annadêr Hristos Allahımız için, da onun nasaatından sora 3000-dän zeedä kişi vaatiz olunêr. Vaatiz olunêr hem kablederlär bizim dinimizi, nicä deyecez, inanêrlar, ani Hristos Allahımız, o var Allah, ani o var Kurtarıcı, angısı ölülerdän dirildi hem verdi bizä dä kolaylık hep bu yoldan geçmää. Baba Pötr, bileriz, ani büünkü günnerdä var insannar, angıları tutêrlar 50-nci günü. Biz belli baalı te bu Ayozlu Troiţanın yortusunnan mı? Baalı bu iş için, deyni nesä ilerki vakıtlarda, deyecez te çıfıtlarda, evreylerdä bölä gidärdi, ani ondan vardı kendi paskelleleri, angısı hep baalıydı çok işlerä, ama 50-nci günü paskelledän sora çekedärdilär biçmää, nicä жатва deyecez, toplardılar bereketi. Da bu gün vardı nicä bir Allaha metinnik, ani te biz dä işledik bütün yaz, deyecez, da te şindi başladık toplamaa bu bereketi da şükür etmää Allaha. Da vardı bir büük bir yortu, da insan toplanardılar İerusalimä, getirärdilär kendi kurbannarını Allaha, ani kim neyi bütmüş, onu da getirärdi Allaha, da o için bu vardı bir büük bir yortu, angısında toplandıydı pek çok insan. Da te bu olayı işitti hem gördü çoyu. Kendi sözünüzdä birazcık taa ileri sölediniz, ani Ayozlu Troiţa yortusuna söleniler çok türlü, hep bu sırada söleniler Ayozlu Duhun bulunması erdä. Annatsanız, te nicä dooru annamaa, kim o Ayoz Duh, hem nesoy o erdä bulundu, nesoy o göründü insannara? Lääzım sölemää, ani şindi ölä Ayoz bobalar söleerlär, açan eski baalantıydı Ветхий Завет, ozaman vardı, deyecäm, bir rusça bir laf, эра. Эра Бога Отца, ani Ayoz Bobanın vakıdıydı. Sora cem geldi erä Hristos Allahımız, onun vakıdıydı. Te bu yıllarda, 33 yıl. A sora cem geldi vakıt, Hristosun kalkınmasından sora hem 50-nci günü Paskelledän sora, Hristosun dirilmesindän sora çeketti эра Духа Святаго. Ani Ayoz Duhun vakıdı te şindi var bizdä. Ayoz Duh doldurêr hepsicini, hem taa zeedesi bulunêr, deyecez, klisedä. Klisedä onun tainstvolarında, te bu, deyecez, vaatizliktä, miropomazaniyada, Açan insan geler späädä, kumkasını alêr, var, есть таинство брака, açan stenoz olêrlar, var таинство елеосвящения, соборование, hem dä en önemli var bir таинство, angısı var таинство священства, açan kablediler, deyecez, popazlık. Te bu tainstvolarda her erdä bulunêr Ayoz Duh. Bileriz, ani Ayoz Duh bulunêr klisedä dä, ama bileriz, ani Ayoz Duh bulunêr herbir insanın yaşamasında da. Ani biz dua ederek Allaha, Allahımız bizä onu yollandırdı. Kendi kalkınmasından sora, 10-cu günü, 50-ci günü Paskeleden sora yollandırdı bu dünneyä Ayoz Duhu, angısı doldurêr hepsicini. O var, deyecez, третья ипостась Святой Троицы, третье лицо Святой Троицы, angısı ilk лицо — это Бог Отец, Бог Дух Святой, Бог Сын hem Бог Дух Святой. Te bu Troiţa, angısına biz inanêrız, inanêrız nicä diil üç Allaha, bir Allaha, ama angısının var, nicä deyecez, üç süreti, angısına dua ederäk biz inanêrız, ani biz inanêrız bir Allaha. Tamam, gelecää soruşum bununnan da baalı. Yortunun adından annaşılêr, angı olaylan baalı bu gün, angısı yazılı Bibliyada hem dä angısı için sölediydi Kurtarıcı İisus Hristos. Buna görä ortodoks inancıları Bobanın, Oolun hem Ayoz Duhun süretlerin birliininnän tanıştılar. Lääzım sölemää, ani taa ileri dä, açan taa Hristos Allahımız vaatiz olunardı, genä belli oldu Troiţa, bizim Allahımız, açan göklerdän söledi Boba, ani bu benim sevgili Oolum, onda benim hayırlım, hem dä bir guguş gibi Ayoz Duh indi onun üstünä. Soracım genä işidildi, açan преображение oldu, açan Hristos Allahımız diiştirdi kendi, diişildi onun suratı, oldu nicä bir güneş gibi, hem dä te üçüncü sıra, te bu zaman, açan Hristos Allahımız gitti göklerä kendi Bobasına, da Bobasından yollandırdı bizä Ayoz Duhu. Da genä burada da genä gösteriler bizim Allahımız bütündän Ayoz Troiţa. Neçin Hristos Allahımız söleer: "Gidiniz, üürediniz hem vaatiz ediniz Bobanın, Oolun hem Ayoz Duhun adına." Bunu söledi bizä Hristos Allahımız, buna biz lääzım inanalım, bunu lääzım biz kullanalım, da kullanarsaydık, Allahımız da bizä yardımcı olacek. Bobanın, Oolun hem Ayoz Duhun, te açan herbir hristian yapêr stavrozunu, te bu üç parmaa toplêêr bir erä, bu hep söleer bu yortunun maanasını. Maanası için, da, dooru söleersiniz. Bileriz, ani biz pravoslav hristiannar yapêrız stavrozumuzu. Neçin biz yapêrız stavrozumuzu? Ani biz bileriz, ani stavrozda Hristos Allahımız kendi ölümünü kabletti hem bizi kurtardı ölümdän. Ani bizdä şindän sora var ötää dooru yaşamak. Diil sade te biz öldük dä bitti bizim istoriyamız, ama ötää dooru da bizim var daima yaşamamız. Ölümsüz. Diveç, bizim canımız ölümsüz. Da o iş için biz yapêrız stavrozu, da yaparkan stavrozu göstereriz, kimä biz inanêrız. Biz inanêrız bizim Allahımıza, Ayoz Troiţaya, angısı var Boba, Ool hem Ayoz Duh. Hem dä iki parmaamızı da sıkêrız avucumuza, ani var bizim Allahımız Hristos, var hem Allah, hem dä var adam, angısı var, nicä deyecez, человек, onun var insannıı. Diil sade, deyecez, ani nicä bir Allah gibi o geldi, kurtardı bizi da всё. Ama o geldi bu dünneyä, oldu adam, oldu hep ölä nicä bir insan, nicä dä biz, taşıdı hep bölä güüdä, da te bu güüdäylän bizi kurtardı. Pek meraklı. Sayılêr, ani Ayozlu Troiţa yortusunu kararladılar apostollar, angıları sayılêrlar İisus Hristosun üürenicileri. Bölä onnar istedilär kaavileştirmää insannarın fikirlerindä olayı, angısı geçti Paskelenin 50-ci günündä. Klisä kiyatlarının yazılarına görä, Ayozlu Duh indi apostollara, angıları o vakıttan şindän sora 50 gün sıradan dua edärdilär Sionda, angısı sora ilk hristian klisesi oldu. Lääzım sölemää, ani te, ne sölediniz, pek dooru sölediniz. Burada var bir iş, ani te taa ileri, açan taa ilk vakıtlardı, ilk asirdä, Hristosun ölmesindän sora, çoyu inanmardılar te bu inana. Ani hristianstvo, ne o var. Da burada var bir argument gibi, ani bu var hak inan. Ani buna biz inanêrız diil boşuna, neçin, neçin baktıynan te bu apostollara. İlkin 12 idilär, kaldılar 11. Sora ayırdılar taa birini, açan öbürü bitirdi kendi yaşamasını, biz bileriz nicä. Ayırêrlar 12-ciyi, ani dolum olsun te toplum. Da sora, açan iner onnara Ayoz Duh, onnar başlêêrlar nasaat etmää her erdä, bütünnä dünnedä. Kimsey gider Aziyaya, kimsey gider, nicä deyecez, büünkü gündä Evropa tarafına, kimsey gider İndiya tarafına, kimsey taa başka erlerä. Geldilär bu erlerä, neredä biz dä yaşardık. Apostollar annattılar inanı. Da biz bileriz, nesoy onnarı karşılardılar. Karşılardılar, kimi düvärdilär, kimi üstelärdilär, kimi yok edärdilär. Da biz baktıynan buna, insan inanmadıynan hem bilmediynän, ani bu dooru. Te deyecez, geldiyseydik yalan sölemää, biz var nicä mi ölümü kabledelim? Biz yalan sölärseydik, dayadıynan bizi, nicä deyecez, duvara, biz başlayacez uje dooruyu sölemää, deyecez, ne, ne, bän buna inanmêêrım. Bän ölä istedim aldatmaa insanı. Ama açan insan biler, neyä o inanêr, biler, ani o geldi dooruluyu sölemää, geldi sölemää te onu, ne halizdän oldu, ani Hristos Allahımız yaşadı bu dünnedä, ani o gezdi bu dünnedä, yaptı türlü-türlü şaşılacek işleri, ani o öldü, ama üçüncü günü dirildi dä, dirilmektän sora da kalkındı göklerä. Bunnarı hepsini, ölä bir laf apostol sölesin, ani bän gördüm kendi gözlerimnän, da onu düverlär, onu öldürerlär, da o bitkincik kendi kıpımınadan o atılmêêr. Atılmêêr, bu gösterer bizä, ani bu inan dooru inan, ani bu inan diil yalancı inan. Neçin, nicä bileriz, Evangeliyada da yazêr, ani açan Hristos Allahımız öler stavrozda, gömerlär onu bu mezar içinä koyêrlar. Da o zamankı popazlar hem dä büük adamnar sölemişlär, ani koyalım orayı bir büük bir taş, o taşa da koymaa bir peçat. Gelerlär Pontiy Pilata, ani o yapsın bunu. Deyni biz bileriz, ani bu yalancı söledi, ani üçüncü günü dirilecek. Da istärdilär bunu, nicä deyecez, yok etmää, ama bileriz, ne iş oldu, ani kendi angel açtı bu taşı, Hristos Allahımız dirildi ölülerdän, indi ceendemä, orasını kırdı, her ercini dä verdi bizä kolaylık öteyä dooru yaşamaa. Da üüretti bunu apostolları da, da apostollar bileräk kendi yaşamasından, ani bu dooru. Bän giderim diil boşuna getirmää kendi canımı, kendi yaşamamı kurban. Ama bän bilerim, ne için bän bunu yapêrım. Da bundan gösteriler, ani bu var bir hak inan, angısına biz dä inanêrız, angısını bizä verdi bizim analarımız, bobalarımız. Da pek ayıp, açan bizim aramızdan kimsey döner bir tarafa da gider. Lääzım her kerä getirdelim aklımıza te bu adamnarı, angısınnar vardılar apostollar. Nesoy onnar bitirdilär kendi yaşamalarını taa bitkiyädän. Onnarı kimisi dä kestilär, kimisi dä düüdülär, kimisi dä kapanda tuttular. Ne sacım olmadı, ama onnar bir kerä dä inkär etmedilär kendi inanını. Te biz dä lääzım hep bölä inanı kullanalım. Neçin bileriz, ani bizim inanımız o var, o inan, angısı geler taa apostollardan hem taa Hristos Allahımızdan. Ayozlu Duhun bulunmasından sora erdä apostollar ansızdan üürendilär ilaçlamaa hem dä Allahın laflarını annatmaa. Bundan kaarä taa çekettilär, nicä siz taa ileri sölediniz, türlü dillerdä dä lafetmää, Allahın laflarını ilerletmää. Nedän sora İisus Hristosun üürenicileri dünneyin türlü taraflarına yollandılar, annadıp insannara Allahın yaşaması için hem dä büük zeet çekmeleri için hepsi insannarın günahlarımız için. Ve dä var, hepsi insannarın günahları için, onun için dä İisus Hristos, onu gerdilär kruçaya, bilersiniz, nesoy ölümüydü onun, nicä kendiniz dä annattınız, ani üç gündän sora genä dirildi dä, bununnan hepsi insannara oldu bir nişan, ani var ölä bir büük kuvet, angısı bütünnä topraa tutêr. Dooru söleersiniz. Da bu üzerä biz lääzım bunu tutalım aklımızda. Savaşalım kullanmaa dooru inan, savaşalım atılmamaa bizim Allahımızdan, savaşmaa gitmää te o yoldan, angısını verdilär bizä bizim dedelerimiz. Biz bileriz, ani biz şindi taa arifiz, biz taa çok işlär bileriz, ama baktıynan bizim dedelerimizä, onnar bizdän biraz taa ariftilär. Onun için baktıynan, nesoy bizim analarımız, bobalarımız, dädularımız, babularımız nesoy sölärdilär, ani bekim çok işlär olacek senin yaşamanda, ama dindän atılma. Bu işleri onnar sölärdilär, diil ani nedänsä dä korkardılar, ama bilärdilär, ani neyä onnar inanêrlar, o var bir paalı inan, angısını verdi bizä Hristos Allahımız, angısı var bu inanın, nicä deyecez, ilk taşı, angısı konuldu bizim klisemizin temelinä. Biz lääzım bilelim, ani bu büünkü gündä, te nicä sölediniz, ani apostollar çoyu işleri yaptılar, da onnar kurdular, var nicä sölemää, te bu Hristosun, nicä söledik, ani Hristos o var bir taş, da te bu Hristosun üstündä, deyecez, kurdular bizim klisemizi. Büünkü gündä var bizim klisemizin duuma günü, da o için biz lääzım bunu tutalım aklımızda. Ani diil sade, deyecez, ani te yortu Troitsa, Troitsa, Troitsa. Ama bu lafta var bekim maanası da bu yortunun, ama en büük maanası var, ani bu gündä yaradıldı bizim klisemiz. Ani bu gündän öteyä dooru apostollar gittilär da annattılar bütünnä dünneyä, ne o var Hristos, kimdi o Hristos, ne o geçirdi kendi yaşamasında, da gösterdilär te bu naasatında, nicä sölediniz dooru, ani hem başka dillerdä dä lafedärdilär. Çoyu ilaçladılar Hristosun adınnan. Lääzım bunu sölemää. Diil ani o ölä islääydi, deyecez, da o duacıydı, da onun yaşaması gözäldi. Ama Hristosun adınnan, onun için var çok erlerdä, lääzım sölemää, ani Evangeliya biter Hristosun kalkınmasınnan gökä, a öteyä dooru istoriya, bütünnä, deyecez, hristian istoriyası yazılı ölä bir kiyatta, angısı rusça deniler «Деяния святых апостолов», ili Hristosun uçeniklerin yaptıkları. Деяния, nicä деятельность, nicä deyecez, yaptıkları. Da te burada gösteriler, nesoy yaşamış öteyä dooru Hristosun uçenikleri, ne onnar çekmişlär, ne onnar annatmışlar. Da te bu üzerä biz lääzım, nicä okuyêrız Evangeliyi, çoyumuz bileriz artık, deyecez, onu okumadıynan da наизусть hepsicini, ama lääzım savaşalım açmaa te bu da kiyadı, o gider Evangeliyadan sora srazu. Da burada okuyalım, ne geçirdilär apostollar, nesoy onnarın yaşamaklarıydı, hem nesoy onnar nasaat ettilär bizim dinimizi. Dediniz, ani bizim bobalar, analar, dädular, babular sölediydilär, hepsimiz işittik bitki günnerinnän, ani atılmamaa kendi dinindän. Ama bileriz, var ölä insannar, angıları atılêrlar, geçerlär başka dinä dä, boba Pötr. Nu, bilerim bunu da, ani var ölä insannar, ama olmayacez onnara deyni, nicä deyecez, davacı, sudya olmayacez onnara. Biz bileriz, ani onnar geçtilär, ama Allahımız onnarı çevirecek geeri. Biz inanêrız buna. Onun için bir kerä annattıydı bana bir, gitiydim svinit etmää bir ev, da bir karı annattı kendi babusunun için. Pek büük bir karı büük yaştanmış, gidärmiş kliseyä her keret, burada Komratta. Da kapanêr klisä, açan yapêrlar burada soracım te muzey. Da yok neyanı gitmää, karı büük yaşta, çeketmiş gelmää Komrada türlü-türlü dindän insannar, te nicä deyecez, sektalar. Ama onnar yapmıştılar şiret gibi bir iş, ani çalarmışlar hep o türküleri, ne var klisedä. Demişlär, ani var nicä ikonaları da indirmeyäsiniz, var nicä dua edäsiniz. Ama bununnan da yannaşık kendi işlerini hep annadarmışlar. Da te geler vakıt, babu yatalak olêr, da artık ölüm hatindä, da çekeder zeetlenmää, ölämeer. Ölämeer, düüner, geler hepsi, demişlär, bekim lääzım prost olsun kiminnänsä, da çaarêrlar hepsi senselleri, hepsi prost olêr, ama ölämeer. Da babu söleer, ani çaarınız popazı. Da geldiynän popaz, onu späädä eder, o söleer kendi günahlarını, ani te burayı gitmişti. Bundan sora komkasını alêr, da babu kalkêr da taa yaşêêr taa birkaç yıl. Kendi kuvedinnän ötää dooru kendisinä izmet eder. Da soracım geçer ne kadarsa da yıl, da kendisi öler, nicä pravoslav hristianca. Hiç zeetlenmeeräk, yavaşıcık, Allaha dua ederäk. Da bu karı, kim ani bunu annattı, o söleer, açan benim kapuma şindi gelerlär bu insannar, belki annadêrım onnara bu istoriyayı, da deerim, düşününüz, nesoy bitki sekundlarınız olacek. İslää, açan Allahımız verer kolaylık insana göstermää, ani neredä dooruluk, a neredä diil dooru. Te bu insana göstermiş Allahımız. Neçin? Neçin bu belli, ani insan hep o kadar inanardı, ama te birazcık yanıldı. Da gitti bir başka tarafa. Savaşalım, ani yanılmamaa, savaşalım aldanmamaa, savaşalım her keret, bir keret te gelerlär türlü-türlü insannar bizä. Ama bir kerä yaklaşmaa kliseyä, sormaa, neredä dooruluk, neredä, ani annatsınnar bizä o tarafını da, ama bu tarafını da. Bekim gördük kendi yaşamamızda bekim yannışlık, te nicä deyecez, popazların tarafında. Yanıldık, istämedik başka gitmää kliseyä, gördük diil ii primer onnardan. Ama bu bir kerä dä olmasın bizä deyni, ani gitmää inanımızdan. Deyecez, o popaz mı, o insan, kim ani yaptı bizä bekim bir замечание, bilmäm nasılsaydı, o kendi için cuvap edecek. Ama biz cuvap edecez kendi canımız için, angısını biz var nicä kayba götürelim. Da o iş için savaşalım kullanmaa te o inanı, angısını bizä verdi Allahımız. Savaşalım tutmaa aklımızda te bu, deyecez, olayı da, ani olmuş bu karının yaşamasında. Da tutarak bunu aklımızda, biz bileriz, ani Allahımız da bizä yardımcı olacek, ani biz dooru yoldan bir tarafa kaymayalım. Halizdän şaşılacek iş olmuş bu toprakta. Biz okuyêrız kiyatlarda, nesoy ayozlar ileri geçirmişlär kendi yaşamalarını, nesoy onnar zeetlenmişlär, nesoy olmuş o zaman şaşılacek işlär, ama uzak diil lääzım gitmää, boba Pötr, nicä annattınız, pek meraklı bu olay. Sanêrım, ani çoyu düşüneceklär. Hem dä bu babu için söleyecäm, ani can verämärdi o üzerä, ani Allah bilärdi onun canında ne var, ani o izmet eder ona, ama birazcık yanılmış, Allah genä onu çevirtti kendi dininä. Dooru söleersiniz. Bölä var, Allahımız hepsinin canın kapusuna uurêêr kimär sıra. Ama biz o kadar, deyecez, zanятız, ani biz işitmeeriz o uurmayı, annamêêrız, ani Allahımız bizdän isteer, ani biz kurtulalım hepsimiz. Ani yok bir dä adam, bir dä insan, kim ani yaşasın bu dünnedä da Allahımız onu sevmesin. Herliim onu Allahımız yarattıysa da bu dünneyä, verdiysä dä ona yaşamak, onnarı hepsini sever. Boba Pötr, pek çok soruşum kaldı, ama yok nasıl birkaççık taa sizä sormayım, çünkü operatorım Grigoriy Stavilov gösterer, ani vakıdımız yaklaşêr şindän. Adetä görä, Ayozlu Troiţa yortusu için ortodoks hristiannarı döşerlär erlerä çayır otunu. Hep ölä kliselerdä döşenilär bu ot. Söleseniz, neylän baalı otun döşenmesi, neçin maasuz çayır otu? Lääzım sölemää, ani te taa ileri annattıydım, ani ilerdän dä varmış bu yortu, Пятидесятница, angısında toplanarmış urojay deyecez, bereket, da getirärdilär kliseyä. Da te buna bakarak, bizdä açan oldu te bu olay, bizim klisemizdä apostolları indi Ayoz Duh, o verdi eni yaşamak. Eni yaşamak, nicä bileriz, açan açêr bir çiçecik, ili eşil olêr yaprak, o var eni yaşamak. Kıştan sora çekeder ilkyaz, açan patlêêr o poçkilär, çıkêr yapracıklar. Te bu olay da verdi eni soluk bizim insannara bütünnä dünnedä. Ani eni yaşamak var, ani biz var nicä dönelim Allaha. Bileriz, ani o vakıtlarda, açan Hristos Allahımız yaşardı, vardı bu din, ama vardı evreylerin dinneri deyecez, ama vardı başka dinnär dä. Vardı язычество, açan türlü-türlü allahlara başvurardılar. Da te bu insannarı, ani çevirmää dooru yola deyni, verildi Ayoz Duh, da Ayoz Duh eniletti bütünnä bizim klisemizi dä, te bu var eni yaşamak, ani te bu eşil otlar. En islää adet Ayozlu Troiţa yortusunda sayılêr gitmää kliseyä, bulunmaa paalı hem faydalı dualarda büün, ispovedovatsä olmaa, komka almaa, taa çok vakıt savaşmaa bulunmaa duaların içindä, hep ölä bulunmaa kendi aylännän, yakın insannarınnan, ii işleri yapmaa, dolaşmaa hasta insannarı. Boba Pötr, bilersin, ani Troiţa o büük yortu, nicä taa ileri söledik, angısı girer yılın 12 en büük yortuların aralarına. Çoyu insannar tutêrlar bu üç günü sıradan. Söleseniz, ortodoks kliselerindä üç gün sıradan mı olaceklar dualar? Nicä biz bileriz, ani her günü bizdä adlanêr nesoy yortuya, ama en büük günü o var te bu pazar günü, angısında biz dua edecez kliselerimizdä, açan getirecez aklımıza te bunnarı, neleri biz söledik programanın çeketmesindä, nicä Ayoz Duh indi Hristosun apostollarına, o var bir büük gün hem en önemli gün. İkinci günü, pazertesi günü var ölä bir gün, angısında biz anêrız Ayoz Duhu. İnsannarda çok sıra söleniler, ani bu bir büük pazar, ama ertesi günü var Troiţa. İnsan bölä söleer, ama bu günü halis var День Святаго Духа. O olay için, deyecez, Ayoz Duh için, angısının, nicä deyecez, bölä diil lääzım sölemää bekim dä, ama beterinä oldu bu yortu, kendi День Святой Троицы. Da her kerä biz bileriz, ani te açan olêr Hristosun duuması yanvarın 7-sindä, 8-indä biz metinneriz Panaiyayı. Sora açan olêr Hristosun karşılaması klisedä, Сретение Господне, ertesi günü Simeon hem Anna. Neçin? Deyni onnar karşıladılar Hristosu. Da herbir te bu 12 yortunun büük, te nicä deyecez, 12 büük yortunun ardına her kerä gider, onnar için dua ederiz, hem onnarın yortuları, kim, ani, nicä deyecez, послужил этому празднику. Kimin hatırınnan, dooru sölediniz, diil beterinnän, ama hatırınnan oldu bu yortu. Herbir yortunun, te bu büük 12 yortuların arasında var ertesi günü. Da lääzım sölemää, ani Troiţa günü, o var Paskelledän hem dä Hristosun duumasından sora o следующий праздник, angısı hem büük te ölä var nicä sölemää. Ofiţial Ayozlu Troiţanın anma günü kararlandı 381-ci yılda Konstantinopolda. Ayozlu Troiţa yortusundan sora, angısı bakılacek ortodoks hristiannarınnan iyünün 23-ündä, bir aftadan sora, iyülün 1-indän çekedecek Ayozlu Pötr hem Pavel orucu, angısı uzanacek iyülün 12-sinädän. Bu yıl Petrov orucu kısa, 11 günnük. Hem dä çünkü Din ruhu programası yaklaşêr sonuna, sizin, boba Pötr, büün var kolayınız danışasınız hepsi ortodoks hristiannara Ayozlu Troiţa yortusuna karşı, angısı girer yılın 12 en büük yortuların aralarına. Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, hepsinizi kutlêêrım bu gözäl yortuylan. Hristos Allahımız yollandırdı Ayoz Duhu Bobadan, yollandırdı bu dünneyä, ani O bizi üüretsin, nesoy biz lääzım dooru inanalım. Biz bileriz, ani üüretti apostolları, angıları gittilär. Onnar hepsicii diildilär, nicä deyecez, учёные мужи, angısınnar bilärdilär çok işleri, ama Allahımız onnara açtı hem derin, hem faydalı işleri. Allah yardımcı olsun sizä dä, hepsinizä, taa Ayoz Duh sizin dä yaşamanızda erleşsin, ani Ayoz Duh sizä açsın sizin dooru inanınızı. Allah yardımcı olsun. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din ruhu programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü körülmemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.